oleme Haraka 7 kinnistul. See on Lilleküla ja Tondi vahel asuv piirkond, mis viimastel aastatel on väga kiiresti hakanud arenema. Varasemalt valmis siin täiesti uus Tondi kool ja nüüd selle kõrval on saanud lammutatud vana katlamaja korsten ja ohtlik kütuse hoidla. Kõige olulisem see, mis sellega tehti, et siin oli vana katlamaja ja kütusehoid ja see oli mitte ainu üksi visuaalselt kole, vaid see oli ka keskkonnale ohtlik ja Tallinna soojus selle veerand miljoni euro eest likvideeris, et ma arvan, et see on Kristiine linnaosa jaoks väga suur samm edasi, eriti just keskkonna poole pealt, rohelise linnaosa poole pealt ja puhta linna keskkonna poole pealt. Ja edaspidi see on need väravad avatud, mis sellest edasi saab, seda kindlasti otsustab linn, aga selge on see, et siia ühtegi kõrghoonet ei ehitata, et see maa, mis on pea 1400 ruutu, jääb igal juhul Kristiine elanike jaoks ja Tallinna elanike jaoks kasutada. Hetkel on otsus selline, et meie ühine soov on, et see saaks siin olema roheala, ehk ehitaja külvab siia muru, et need väravad oleks elanikele avatud, et see oleks ühiskonna kasutuses ja miks mitte, kui muru on juba siia saanud kasvada, istutada siia ka täiendavaid puid. Kristiine on roheline linnaosa ja on väga oluline seda rohelust hoida, väärtustada ja nagu antud näite puhul näeme ka edasi arendada.